Dalawa. Dati, bata ko. Tapi yung kakaguluhan dito. Yan. Boss, salamat boss ha. Boss. Bibili ko sana eh. Dalawang kilo po, tig 1 kilo, tapos yung Yempo. Okay. Tapos na. Live. Live. Naglinis ka niya na doon. Ay no. Yapin ko na. Sa inyo po sir, ilang kilo ba? Halagang 500 po pwede sana sa ganun kita yung dali. Ito po. Okay. Ah, Yepo. Sige, ito na. Ano na yung... Yung may 500, bayad na. Pata! Hoy!
daddy. Tapi yung kakaguluhan dito. Yan. Pandesal. Saka lechon. Ano pa? Ah, 1 kilo. Kilo na to? Oo, sobrang pangalan ka rin eh. Bakit? Pero kung lang siwan. Boss, salamat boss ah. Boss.